Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i d-yuɣalen ass-akini, akken nwulef ɣef 9 alamma neɛya, mkul ass ɣef 9, ḥaca ma neɛya. Ass-akini d ass n larebɛa, 9 novembre 2022, s lferḥ d ameqqran ara wen-id-qeddmeɣ yiwet tḥawact isallen ara d-yawin ɣef waddal akked wayen nniḍen. Qqimet-d yid-neɣ, da imi atan nnefṣ tsaɛet neɣ kter, ad d-nawi isallen akini, u diɣenni ad tili tegnit anda tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tinim awal-nwen ɣef les sujets i f ara d-nehder. Ihi akkagi, ass-agi d ass wis 11 tilɣuɣa di tmurt n Lezzayer, llant-d rebɛa temliliyin, ffɣen-d les résultats, mazal tlata temliliyin ad d-ilint azekka, u diɣenni ad d-nawi ɣef l'USMA, timlilit-ines, la qualification ɣer la Coupe de la CAF. Ad nebdu s tilɣuɣa. Ass-akini, CSC terbeḥ deg unnar-is yiwen yiswi ɣer ulac zdat Magra. CRB terza ɣer Cclef, terbeḥ-d yiwen yiswi ɣer ulac. Celɣum Lɛid texṣer deg unnar-is zdat Lmuludya n Lezzayer yiwen yiswi ɣer ulac, ma d Paradou texṣer deg unnar-is tlata yiswiyen ɣer yiwen zdat n Sṭif. Twalam amek Sṭif i d-tuɣal teǧhed tineggura-yakini, tikkelt iɛeddan terbeḥ deg unnar-is rebɛa yiswiyen ɣer ulac. Ad d-nuɣal ɣef temsalt n Sṭif, anda kullec d lɛazima, akken qqaren, neɣ d afud, kullec d la volonté, ticki bɣan yimyuraren ad rebḥen, ad rebḥen. Ma d azekka ad d-ilint temliliyin, tlata temliliyin, gar-asent tin n la JSK, mačči azekka, ass n ssebt, surfet-iyi, ass n ssebt, le 12 novembre, donc ad d-ilint tlata temliliyin, gar-asent tin n la JSK akked la JS Saoura, yettrajun akk les observateurs, les supporters, les dirigeants, les joueurs, ad ttrajun mliḥ temlilit akini bac ad ḍemɛen ladɣa imsebɣin n la JSK, ad ḍemɛen ad terbeḥ la JSK dagi deg unnar umenzu n novembre zdat la JS Saoura, xas akini la JS Saoura quand même c'est un morceau dur akken qqaren. Ad d-ilint temliliyin nniḍen diɣenni, c'est Lbeyyeḍ akked Lmuludya n Wehran, di Lbeyyeḍ, Xencla ad testeqbel neɣ ad d-terzu ɣur-s l'US Biskra. Ma d timlilit l'USMA akked Larebɛa, tettwaxellef i wass nniḍen, axaṭer ass-akini turar l'USMA timlilit-ines tuɣalin n la Coupe de la CAF i terbeḥ di dqiqa taneggarut, ma nezmer ad tt-id-nini akka, neɣ di dqayeq tineggura, di dqiqa tis 91 i d-tewwi iswi i si tkalifyi ɣer les groupes n, donc, la Coupe de la CAF. Turar, bien sûr, deg unnar n 8 mayu 1945 di Sṭif. Ihi, akkagi, l'USMA terna ɣer la JSK akked CRB, iɛeddan à la phase des poules, d acu nutenti la Ligue des Champions, nettat d la Coupe de la CAF. Ma la JSK, donc, tettheggi iman-is i temliliyin i d-itteddun, ara turar, ladɣa takini la JS Saoura i d-itteddun i wass n ssebt ɣef 6 tmeddit, d yiwet temlilit anda Bekwasa d netta i d amfarag neɣ d netta i d l'arbitre ara yesselḥun timlilit akini, ad t-id-iɛiwen Rewwag, Waza, akked Waza, l'arbitre, quatrième arbitre, Ciḥawi, Cihawi neɣ Ciḥawi Lḥaǧ, akka i s-qqaren. Ad nuɣal kan ɣer la journée n wass-akini, la 11e journée, rebɛa temliliyin akka i d-yellan, wwin-d sebɛa yiswiyen. I rebɛa temliliyin, ḥala sebɛa yiswiyen i d-yellan, gar-asen rebɛa yiswiyen di yiwet n temlilit. D timlilit i d-yellan, bien sûr, gar Sṭif akked Paradou, rebɛa yiswiyen, tlata n Sṭif, yiwen n Paradou. Ma d timliliyin nniḍen, fukent akk s yiwen yiswi ɣer ulac. Snat trebbuyaɛ rebḥent à l'extérieur, tikini d CRB akked Lmuludya, ma d CSC, mazal-itt CSC attan tettali, trebbeḥ de plus en plus. Akkagi tura, ass-akini, bien sûr, yeffeɣ-d le classement, ma tebɣam ad d-nwalit le classement ɣer wanda yessaweḍ, akkagi la 11e journée. CSC attan deg umkan amenzu s 23 tnuqqiḍin, bien sûr, turar 10 temliliyin. CRB tettabaɛ-itt-id s yiwet tneqqiḍt kan gar-asent deffir, d acu CRB tesɛa snat temliliyin n leɛḍil. Umbeɛd Sṭif i d-yulin tewweḍ-d ɣer umkan wis tlata s 18 tneqqiḍin. Umbeɛd Lmuludya n Lezzayer diɣenni i d-yulin s waṭas, tessaweḍ-d ɣer umkan wis rebɛa s 17 tneqqiḍin. Sin ɣer-s d l'USMA, akka tettwalim, bien sûr, ma txeẓrem, Lmuludya n Lezzayer tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil, CRB tesɛa snat temliliyin n leɛḍil, l'USMA tesɛa tlata temliliyin n leɛḍil, neɣ ad tesɛu tlata temliliyin n leɛḍil, imi ass-a ur turar ara. Donc, l'USMA attan deg umkan wis xemsa s 16 tneqqiḍin, muqlet la différence par rapport à la JSK, malheureusement, attan deg umkan wis 15 s xemsa tneqqiḍin kan, tesɛa snat temliliyin n leɛḍil, xas terbeḥ-itent, ma terbeḥ-itent, ass-nni xemsa, tezmer ad d-tali alamma d amkan wis 11, wis 10, wis 11, wis 11 i tezmer ad d-tali maximum. Ma terbeḥ snat temliliyin i d-mazal, nettat akked Paradou, akked iɣenni d Paradou, akked amek i s-qqaren Lmuludya Wehran. D acu tesɛa timlilit ad turar azekka? Ma terbeḥ-itt ula d tinna, donc ad tessiweḍ ad tesɛu 14 tneqqiḍin, lmeɛna-s ad d-tuɣal alamma d amkan wis sebɛa. Ad teṭṭef amkan wis sebɛa ma terbeḥ tlata temliliyin akini, yiwet uzekka, yiwet ass n ssebt zdat n la JS Saoura. Donc yiwet zdat n la JS Saoura ilaq ad terbeḥ, umbeɛd s tinna, timliliyin n leɛḍil, Paradou dakini deg unnar umenzu n novembre, Muludya Wehran dihina di Wehran. Ma terbeḥ-itent tlata temliliyin akini, ad d-tali alamma d amkan wis sebɛa. Finalement, akken yebɣu yili le classement, il suffit ad trebḥeḍ tlata, rebɛa temliliyin d'affilée, ad d-taẓeḍ mliḥ ɣer zdat, axaṭer le système-agi 3 points, 2 points, 1 point, 0 point, yettfuṣi akk tous les calculs, yettfuṣi-ten. Donc, d wakini d acu ara d-nini, ad nuɣal kan balak ad d-nawi awal ɣef la JS Saoura i d wara turar la JSK ass n ssebt ɣef 6 n tmeddit. Ilaq kan ad teẓrem belli degmi i tebda tilɣuɣa, donc la JS Saoura tamezwarut attan, akka d-twalam dakini, attan deg umkan wis 11, s wis 11, tura tesɛa temliliyin, tesɛa 11 tneqqiḍin, tewwi-d setta yiswiyen, wwin-as-id sebɛa yiswiyen. Terbeḥ tlata temliliyin, texṣer rebɛa temliliyin, qrib am la JSK, d acu kan nettat terbeḥ tlata temliliyin, u diɣenni tesɛa kan yiwet temlilit leɛḍil, mačči leɛḍil, ad turar ass n ssebt akini akked la JSK, tewwi-d deux matchs nuls. Donc, attan deg umkan wis 11, turar tesɛa temliliyin, la JS Saoura, quand même, akken yebɣu yili lḥal, texdem un résultat meilleur par rapport à la JSK. La JSK attan deg umkan, akka wen-id-nniɣ, wis 15, tesɛa xemsa tneqqiḍin, donc turar tmanya temliliyin ɣef 10, donc ɣef 10, 11, 11, imi mazal ur turar ara tin n la JS Saoura. Donc, terbeḥ yiwet temlilit, texdem sin les matchs nuls, u texṣer xemsa temliliyin. Tewwi-d rebɛa yiswiyen deg mi tebda tilɣuɣa, aql-aɣ deg wass wis 11 i k-nhedder. Wwin-as-id sebɛa yiswiyen, donc une différence négative n trois buts, voilà, ɣer wanda tessaweḍ la JSK aseggas-akini di le commencement, donc, amek i s-qqaren, le championnat neɣ tilɣuɣa. Voilà, d acu ara bɣiɣ ad t-id-awiɣ akka dans l'immédiat ass-akini. Donc, ass n ssebt-akini ad d-ilint tlata temliliyin, bien sûr, ad tent-id-netbeɛ, ad tent-id-nwali, ad nẓer ɣer wanda ara tessaweḍ la JSK, neḍmeɛ quand même ad terbeḥ. Voilà. Ad d-nini kan aṭas les tensions yettilin di tilɣuɣa, ladɣa tella yiwet temsalt d tameqqrant tettumɣur gar Lbeyyeḍ akked la JS Saoura, justement, la JS Saoura. Donc, aselway n Lbeyyeḍ yenna-d, yewwi-d awal ɣef uselway n la JS Saoura, d aẓayan, akken qqaren, d aẓayan mliḥ, des accusations, anda diɣenni di tama-s, donc, président n Lbeyyeḍ Ḥaǧ Qada Daḥmani, yewwi-d awal anda, ɛla ḥsab-is, Muḥemmed Zerwaṭi n la JS Saoura, ad yili, ɛla ḥsab, akka, aselway-akini n Lbeyyeḍ, ɛla ḥsab-is, yenna-yas-id yir awal, yir awal, u diɣenni yedénonci-d amek i tleḥḥu la FAF, yewwet-d s waṭas i les médias, aṭas lehdur i yezzin ɣef temlilit taneggarut i d-yellan di Beccar gar la JS Saoura akked d Lbeyyeḍ. Pourtant, mi aqrabent dinna, akka, la ttilin-d akka iɣeblan akka mikini. Voilà, d acu i nezmer ad t-id-nini. Le reste, il n'y a pas grand-chose. Bɣiɣ kan ad d-awiɣ ɣef kra les nouvelles nniḍen, à titre, donc, à caractère culturel. Meɛna uqbel aya, bɣiɣ kan ad d-iniɣ, yessawel-aɣ-id ass-akini Mass Benwari, ma ur ɣliṭeɣ ara. Yewwi-d awal, malheureusement, mazal ur d-récupéreɣ ara l'enregistrement i s-xedmeɣ. Yewwi-d awal ɣef wayen i yettwali di la JSK. Ad s-iniɣ, ṣebret kan, tadwilt i d-iteddun, ad d-awiɣ d acu i d-tenniḍ, ad d-nesɛeddi d acu i d-tenniḍ, ula d kunwi tzemrem ad d-tessiwlem, tzemrem ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣer wanda tessaweḍ la JSK, d acu i d tifrat-ines, amek, ar wanda i tetteddu. Voilà d acu, donc, la JSK tettheggi i temlilit i d-iteddun, akka tettwalim dakini, la page officielle la JSK i d-yuran ayakini, anda d-nnan imdukal n Yuba Uqasi, atna ttheggin i temlilit contre la Saoura, ass n ssebt. Smektan-d akini belli uɣalen ar leqdic iḍelli tameddit, iḍelli deg yiḍ, hier soir. Donc, voilà, d acu i d-tewwi la communication la JSK. C'est la seule information i d-tewwi deg mi i d-tella temlilit iɛeddan. Voilà. Atna les résultats, donc, ad ten-id-nɛiwed i tikkelt nniḍen. CSC 1, NC Magra 0, Chlef 0, CRB 1, 1 Lmuludya, Celɣum Lɛid ulac, Sṭif 3, Paradou 1. Ass n ssebt ad d-ilint temliliyin ɣef 3 n tmeddit, ḥaca tin n la JSK akked la JS Saoura, akka tettwalim, ɣef 6 n tmeddit, dagi deg unnar umenzu n nuvember. Ad d-iniɣ kan, ass-akini, xas akken i terbeḥ Sṭif, xas terbeḥ timlilit-ines, aṭas n lehdur i d-yewwin ɣef Sṭif, anda les joueurs ttafqen wway gar-asen, xas akken ur ttwaxellaṣen ara, nnan-as, akken yebɣu yili lḥal, d ass-nneɣ ad aɣ-id-xellṣen, mais ma nḍeyyeɛ l'avenir n Sṭif, ma nḍeyyeɛ l'avenir neɣ les matchs-nneɣ, d tarbaɛt-nneɣ ara ixesren, tinna ur nezmir ara ad tt-id-nrécupéri mbeɛd. Ma d idrimen-nneɣ d ass-nsen, ad ɣ-ten-id-xellṣen, ad ɣ-ten-id-fken. Donc voilà la logique i xedmen, d ayagi atnan ad tturaren, xas ur ttwaxellaṣen ara, xeddmen lmeǧhud-nsen bac ad rebḥen, u rebḥen. C'est un bon exemple, c'est un témoignage i d-wwin sur internet, i d-yewwi yiwen uneɣmas, qqaren-as Kadi Nazim, donc di la page-ines. Donc c'est un bon exemple i yimyuraren n la JSK, ula d nutni ilaq ad ẓren belli idrimen-nsen ad ten-awin d ass-a neɣ d azekka. Ass-agi neɣra diɣen yiwen uneɣmas nniḍen di la page Facebook-nsen, qqlent les pages Facebook des journalistes, elles sont plus riches que les journaux. Akka am Sami Leɛmari i d-icebba Rebbi, muɣli ṭɣara, i d-yewwin belli ad yili la FAF txebber-d tirebbuyaɛ, tefka-d un délai à la fin n wayyur-akini. Ilaq imyuraren, les entraîneurs, kra n win yettalsen kra, d lweqt ad iruḥ ad idéposer, ad icetki ɣef wayla-s. Ma iɛedda lweqt-nni, ur zmiren ara ad cetkin. Alors, yenna-d ɛla ḥsab aneɣmas-akini, yenna-d ad yili umdegger dihina di la FAF, imyuraren akk ur ttwaxellaṣen ara, ad bdun ad cetkin merra, mulac ad sen-ruḥen yidrimen-nsen, axaṭer ma iɛedda le délai-nni. Donc, pour l'année, pour la saison 2021-2022. 2021-2022, ilaq imyuraren, les entraîneurs, les dirigeants, win yettalsen kra i trebbuyaɛ, ilaq ad iruḥ ad idéposer le dossier-ines bac ad t-traitin, mulac ar zdat, d ayen ifut. Voilà, donc takini, ilaq diɣenni ad d-nawi fell-as. Ma le reste, akken teẓram, deg ad tfak temlilit la JSK akked la JS Saoura, tirebbuyaɛ merra, d'ailleurs, c'est la dernier match ara d-yilin, umbeɛd ad d-tili une pause, ayma d ass n 26, lḥaqiqa, ayma d ass n 29 ara d-yili wass wis 12 n tilɣuɣa. Lmeɛna-s, akka am la JSK tesɛa un délai, pourvu kan ad tfak timlilit-agi n la JS Saoura, ad terbeḥ, umbeɛd tesɛa un délai, ayma d ass n 29 n novembre akini, bac ad uɣalen ad uraren la journée-akini i d-itteddun, akken teẓram, la prochaine journée mbeɛd la JS Saoura, c'est ar Biskra, ad terzu ar Biskra la JSK. Donc, ad tprofiti lweqt-akini aɣezfan, anda tarbaɛt taɣelnawt n les locaux ara d-yekkin i championnat africain, le CHAN, akken s-qqaren, championnat africain des nations. Donc, ad heggin, sɛan des matchs amicaux, ad ten-uraren. Ɣef wayakini, tirebbuyaɛ merra ad ḥebsent leqdic. Il y a une pause, tanonsi-tt-id la LFP iḍelli. Donc, c'est l'occasion ou jamais bac la JSK ad tqeɛɛed akk timsal-is, kra n les blessés ad uɣalen, ad faken aheggi, ad faken ad ḥlun, ttmenni-yasen bien sûr ad ḥlun. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. C'est une pause qui arrive au bon moment pour la JSK. Lweqt ideg yekcem akkit ccek gar yimyuraren d yimḍebbren, gar les supporters akkit, c'est l'occasion, la phase akini, donc ad uqmen, ad heggin iman-nsen i temliliyin ara d-itteddun. C'est une pause ɣezzifet, c'est l'occasion bac ad qeɛdent tlufa. Nettmenna, nettmenni imahat ula en matière de gestion, tilufa ad qeɛdent i la JSK s yal yimir. Voilà d acu ara d-nini. Bɣiɣ ad d-awiɣ kan deux images, bɣiɣ ad tent-id-commentiɣ, neɣ uqbel ad uɣaleɣ ɣer wayen nniḍen, waki d-tettwalim dakini, d l'entraîneur n Sṭif, qqaren-as Ḥasan Lbadri. Ḥasan Lbadri, xas akka terbeḥ Sṭif, xas tuɣal-d avec de bons résultats, yenna-yas nekk ad ruḥeɣ, yefka-d ttiɛad Sṭif, yenna-yas nekkini ad ruḥeɣ, yenna-yas ur nwiɣ ara ad d-afeɣ Sṭif di yir lḥala-yakini, ur tesɛi idrimen, ur tesɛi amek ara tqabel tilufa, yenna-yas nekk ur zmireɣ ad ttkellixeɣ ɣef yiman-iw, ad ttkellixeɣ ɣef yimdanen, yenna-yas nekkini ad ifak le match Paradou, nekk ad ruḥeɣ. Xas akka tuɣal-d Sṭif, trebbeḥ les deux derniers matchs kan, tewwi-d sebɛa yiswiyen. Donc, ça carbure. Mais netta yenna-yas nekk ad ruḥeɣ, dayen, ad fesxeɣ leɛqed-iw akked Sṭif, ad iruḥ. Donc, d wakini, Ḥasan Lbadri. Donc, ad iruḥ, amer ruḥ ad d-iniɣ, amer tesɛa idrimen la JSK, pourquoi pas ad tt-id-tawi, xas yeɛni, ula d winnat, Ɛemrani, yezmer lḥal ad iruḥ, on ne sait jamais, hein, ula d netta tiɣiḍ lḥal, yir lḥala i yellan, les joueurs, lḥala amek i tt-yettwali, ulac de bons résultats, yezmer ad iruḥ, hein, netta Ɛemrani yezmer ad iruḥ, ad ifsex leɛqed-is, ad iruḥ. Nniɣ-t-id, yezmer, c'est possible. Mais rien, rien, je n'ai rien avancé akka sɣur-i, donc ilaq ad nemsefham. Donc, voilà. Bɣiɣ ad d-awiɣ ɣef wayakini, umbeɛd, bien sûr, bɣiɣ ad d-awiɣ diɣenni awal imahat ɣef kra n ttṣawer i d-iffɣen di internet, bɣiɣ ad tent-id-commentiɣ, u ad d-awiɣ awal fell-asent. Dakini tettwalim-d, c'est des Allemands et des Allemandes, d Ilalmaniyen i d-iruḥen, ṭṭfen-as tteswira-yakini di tama n Ṣedduq Ufella, Ṣedduq Ufella, dina, di lwilaya n Bgayet, anda i d-rzan bac ad walin tamurt n Leqbayel. Sfeḍren-ten, uqmen, voilà, amek. D acu kan, yeffeɣ-d yiwen n texte, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, il y a un vrai problème di tmurt n Leqbayel, ɣef wayen yeɛnan tourisme. Tura, il y a plusieurs années, aṭas uya, rziɣ armi d Ḥemmam Ṣṣaliḥin, dakini, deg ubrid n Udekkar, voilà. Deg ubrid akini, deg Ɛekkuren akkin, rziɣ ɣer dinna, ufiɣ c'est le seul village i d-ufiɣ di tmurt n Leqbayel, sɛan akka d ṣṣeḥ iḥemmam, ttruḥun-d ar dinna. En même temps, sɛan un système d'hôtellerie, un système, yella une restauration d taddart, mais quand même, ḥulfaɣ belli sɛan leḥwayeǧ akini, axaṭer steqsaɣ dinna, nnan-d oui, yezmer yiwen ad iruḥ, ad ines dakini, normal. Donc, le tourisme di tmurt n Leqbayel ixuṣ. Di tudrin, xas sɛan yimdanen, bnan d icaṭuten d imeqqranen, meɛna ur wamiten ara, axaṭer ur ten-ssexdamen ara akka d tourisme, ad s-yini ad yefteḥ yiwen usensi di taddart, puisque axxam ur t-yuḥwaǧ ara. Llan wid yettɛicen di Fransa, yebna axxam annect n leɛǧeb, meɛna ur wamit ara, ur s-id-yettarra idrimen, au contraire, ilaq ad yettwaɛas, ilaq les meubles ad ten-tɛasseḍ, ilaq akka, ilaq akka. Donc, il n'y a pas de tourisme i tmurt n Leqbayel. Tebɣiḍ ad taliḍ ḥedd imken, ilaq ad d-tuɣaleḍ ɣer Tizi Wezzu, anda yella usensi bac ad tenseḍ dinna. Surtout aberrani, aberrani ur yezmir ara ad iruḥ. Balak llant akka, llan kra n yisensiyen, ad s-nini i Ɛin Lḥemmam, balak i Larebɛa n At Yiraten, mi tudrin anda yebɛed cwiya, les communes nniḍen, ur tettafeḍ ara akka asensi anda tzemreḍ ad truḥeḍ s idrimen-ik, ad tesɛeddiḍ iḍ dinna, wa ad tkemmleḍ ar zdat, neɣ ad teqqimeḍ dinna, ad tissineḍ la région, ad tesḥewseḍ, ulac, ur nesɛi ara tourisme di tmurt n Leqbayel. D acu mi walaɣ wikini, les Allemands, ad d-ruḥen, ttawin-ten-id ɛla kulli ḥal, c'est des voyages organisés, umbeɛd ad d-awḍen ar dinna, llan kra n tudrin, ad ten-id-steqblen, ad ten-id-awin, ad ten-ceččen seksu d ubiṣar, neɣ seksu d uksum, seksu d luban. Mais il y a pas, ɣriɣ un article, yenna-yak, il y a pas de contrepartie. Ad d-ruḥen, ad ččen kullec baṭel, ay aseɛd-nsen. Voilà. Waki bɣiɣ ad d-hedreɣ fell-as. Donc, l'image akini, les touristes i d-yerzan i yerzan ar Sedduq Ufella, mazal ttḥewwisen dakini di tmurt n Leqbayel. L'image nniḍen i mahat i bɣiɣ ad d-awiɣ, mačči s xaṭi waki, Idir Belayli, ameddakel-nneɣ i fi ttsellimeɣ. Balak bɣiɣ ad d-awiɣ, bɣiɣ ad d-awiɣ ɣef yiwet l'image, ɣef yiwet l'image dakini di temdint n Tizi Wezzu, anda llan kra n les jeunes ttqeɛɛiden yiwen umkan dakini deg umkan-nni umi qqaren Rif la Tour, donc ttqeɛɛiden, surfet-iyi kan ad d-afeɣ l'image. Voilà. Voilà, ttpanturin, ttqeɛɛiden amkan-nni dihina, seddaw le pont-nni, akka i d-tettwalim sennig uqerruy-iw. D wakini, i ukessar-ina, ttpanturin, cebbḥen-t, xedmen-as vraiment, seggmen-t akken iwata. Nniɣ-as azekka ad ruḥeɣ ad awen-id-awiɣ ttṣawer dinna. I t-ixedmen, l'initiative i tt-ixedmen d Fawaz Ǧellid, yesteqbel-it-id lwali, yesteqbel-it-id lwali, tedda yid-s tnemhalt deg yidles, anda yiwet tidukla qqaren-as Free Sport, akked diɣen taɣiwant n Tizi Wezzu ad t-ɛiwnen bac ad ixdem des fresques murales dinna deg umkan akini, akka d-tettwalim dakini, imi bdan. Ur ẓriɣ ara, sya ad d-afeɣ la page-nni, truḥ-iyi, truḥ-iyi, surfet-iyi dqiqa ad tt-id-afeɣ. Mačči d ta. Mačči d ta. Surfet-iyi dqiqa. N'arrive pas. N'arrive pas ad tt-id-afeɣ, ur ẓriɣ ara acu ɣef akkagi. Voilà. Actualité 1, surfet-iyi dqiqa, dqiqa, ad tt-id-afeɣ. Surfet-iyi dqiqa. La, je n'arrive pas, truḥ-iyi la page-nni. Truḥ waqila. Malheureusement, truḥ. Truḥ. Neɣ acḥal? Neɣ mulac ad d-nawi, aha. Tagi, ad tt-id-awiɣ ɣer dakini. Voilà. Voilà amek i yexdem l'image, donc amek i qeɛden akk dinna. Azekka ṣṣbeḥ, ma yebɣa Rebbi, ad rzuɣ ṣṣbeḥ, ad awen-id-xedmeɣ une petite vidéo deg umkan, ma ufiɣ yella wamek ad d-nṣewwer dinna. Voilà, c'est joli, qeɛdent umkan-ina akken ilaq. Voilà. Ur ẓriɣ ara anda teqqel le reste, truḥ-iyi. Truḥ-iyi la page-nni. Page 1. Voilà. Lmuhim, d waki bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, surfet-iyi imi ur tt-id-ufiɣ ara. Truḥ-iyi, teɛreq-iyi. Mačči d ta. Mačči d ta. Voilà, sakini. Donc, voilà. Akka i d-tettwalim dakini. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ, ad d-nemlil azekka, ma yebɣa Rebbi, ma yella kra n wejdid, ad t-id-nawi. Nniɣ-awen, ad wen-id-awiɣ reportage ɣef umkan akini yettcebbiḥen dinna di la Nouvelle Ville. Ad t-id-nawi, voilà. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, c'est le moment. Ma ulac, le générique ad, chez nous, ça fait 40 ans, Dda Muḥ. Ur ẓriɣ ara d acu i d-yenna dakini, d acu i yebɣiḍ ad iyi-d-tiniḍ dakini, raju-d ad vérifier di le Top Chat, tamezwarut, ad wen-iniɣ azul akk fell-awen, wid i d-ikecmen, i d-yewwin awal di Top Chat, Refad Belqasem, bonjour, azul, Farida Ayt Ḥemmuda, azul, Agawa yenna-d retour vers le passé, oui, oui. Ḥend Tagnit Ḥemmu, vivement l'ouverture du capital. Umbeɛd, Kimbani, c'est devenu le JS Poussin. D acu nniḍen? Winna amek i s-qqaren, Ḥend Tagnit yenna-d, bravo Ḥasan Batri, Leɛquba Ɛemrani, Kimban, azul a Dda Muḥend, azul a Kim, Agawi yenna-d chez nous, ça fait 40 ans a Dda Muḥ, au village-nneɣ. D acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ? Ça fait 40 ans quoi? Ur fhimeɣ ara, sefhem-iyi-d, ma d abbi ad iyi-d-tesfehmeḍ d acu. Voilà. Donc, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. la chaîne Talwit, d yiwet la chaîne i d-ittawin ɣef ccbaḥa, ccbaḥa n tmurt n Leqbayel, ccbaḥa idurar-is, ccbaḥa tuddar-is, ccbaḥa n tarwa-ines. Kabylie News Télévision d la chaîne-nwen. Yiwet la chaîne i yetteddun s ttawil n Google Annonce di YouTube akk d kra n lemɛawnat n wid i tt-ittwalin. Tzemrem ula d kunwi ad d-tekkim deg-s, ad d-tɛeddim deg-s, ma yella tettaṣlem-d yid-neɣ akken ad ɣ-id-temlem, ad ɣ-id-tefkem tiktiwin-nwen, ad ɣ-id-tefkem leqdic-nwen, ad t-id-nesɛeddi. Kabylie News Télévision d yiwet la chaîne Talwit, d yiwet la chaîne i d-ittawin ɣef ccbaḥa, ccbaḥa n tmurt n Leqbayel, ccbaḥa idurar-is, ccbaḥa tuddar-is, ccbaḥa n tarwa-ines. Kabylie News Télévision d la chaîne-nwen. Yiwet la chaîne i yetteddun s ttawil n Google Annonce di YouTube akk d kra n lemɛawnat n wid i tt-ittwalin. Tzemrem ula d kunwi ad d-tekkim deg-s, ad d-tɛeddim deg-s, ma yella tettaṣlem-d yid-neɣ akken ad ɣ-id-temlem, ad ɣ-id-tefkem tiktiwin-nwen, ad ɣ-id-tefkem leqdic-nwen, ad t-id-nesɛeddi. Kabylie News Télévision d yiwet la chaîne Talwit, d yiwet la chaîne i d-ittawin ɣef ccbaḥa, ccbaḥa n tmurt n Leqbayel, ccbaḥa idurar-is, ccbaḥa tuddar-is, ccbaḥa n tarwa-ines. Kabylie News Télévision d la chaîne-nwen. Yiwet la chaîne i yetteddun s ttawil n Google Annonce di YouTube akk d kra n lemɛawnat n wid i tt-ittwalin. Tzemrem ula d kunwi ad d-tekkim deg-s, ad d-tɛeddim deg-s, ma yella tettaṣlem-d yid-neɣ akken ad ɣ-id-temlem, ad ɣ-id-tefkem tiktiwin-nwen, ad ɣ-id-tefkem leqdic-nwen, ad t-id-nesɛeddi.